Yena. Exe. Mnandi uhleli wena. Yini Spijo? Hayibo. Kutheni wadumba wanje? Ndadumba ndanje. Hey, ndikwazi unxila nje. Yemadoda uyayihleka. Uyazazi uqale umlizo wogqiba watipha. Hayibo. Yemadoda. Uthina wo? Usogqiba uthi asikwazi unxila mani. Ndidumbe ngenxa yakho. Izolo. Uthi kutheni ndinje bendihlanganisela wena pha. Ugqibele kusenzeka ntoni kanti wena? Izolo mna ndigqibele kaloku ngoku. Yemadoda. Kaloku ndiye ndase. Hayi ngumhlola lo wakho. Ikhona intwana engathi bendikhe ndakhumbana nayo izolo. Hayi buyekeni utywala madoda buyekeni. Buyekeni ngoba besesikutsibatsiba pha. Sikurhuqa. Pha. Uthi ufike njani wena apha endlini kade? Uthi ufike njani apha endlini wena? Ndiyakubona udumbile. Ndiyakubona. Hayi nawufele emanyani. Khandile le ntwana. Hayi buyekeni utywala. Bese sihlanganisela wena pha. Ndinje nje ngenxa yakho uyayazi loo nto leyo. Yho. Mfondini, nam ndizibone sendilapha endlini. Ah biyeke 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 sana, biyeke. Ngoba ngoku into ozoyenza ngoku uzawumane ulimazisa thina. Useyiteki yami nje. Hayi yeke le nto yakho Rhelt, yeke mfowethu. Yho. Please. Siyakucela yeka phumla ngoku. Ndiyabiyeka. Phumla. Hayi ndiyabiyeka. Tyhini. Xa ungazuyazi into ubuyenza izolo. Ndiyaxolisa Spijo mfowethu, hayi ndiyabiyeka. Ke ngoku uxolisa ngantoni ke njengoba ndinje nje? Uxolisa ngantoni? Namhlanje sikwisingxobo sephara. Amen bazalwane. Amen. Hey, masinikezele kumnimhlali. Over to you makhulu. Mandibulele kuwe mphathi nkqubo. Nkosi yam. Oh, ukufa kokuphumla bethuna. Yaqala umbonelele lo mntana. Ke ndakubamba unye nondibaleka ugqibele ngoku ubundibulisa kaloku besisancokola uthi wenzani kulaa ndawo kuyo uyafunda noba uyasebenza uthi wenzani pha Ah, bendisithi ndiyasebedile. Akuqhumuthulu nje pha, ngunyuka ndehla. Uyafunda, ngapha uyasebenza, ngapha uthi usasebenze, uphele uhlale pha ndingumahlalela nje qhumuthulu. Abaya empumalanga, abaya empumalanga, abaya entshonalanga, abaya entshona kuqhumuthulu. Sisiphithiphithi nje pha, awunolunga gogo nonamathambo. Anjani amathambo? Yee, wase wandibuza amathambo wangathi uzondixilonga mzukulwane. Khawubize noba yinamba ke, ithini inamba yale ndlu uhlala kuyo? Ithini? Noba yinamba. Yintoni usungathi unguyise ube ungqunga ngathi uzinkukhu ezobeka iqanda? Ukhayira umngani wethu, ukhayira umngani wethu. Okay, gogo, yaza ihluphi le nto le. Apho ndihlala khona kuthiwa kuse-Amerika ne. Wena uzofika uthi ufuna indlu engu-triple H, indlu engu-triple H. Ya, isitrata sakhona kuthiwa yi-Explorer, yabo, kuthiwa yi-Explorer. Indawo yakhona yonke ibizwa ngokuba yi-W Raw. Ya, yafumaneka pha, singaphuma nasonke itipha sincokole sitye namaqebengwane, sidlale indlebe.